wedi cael chydig o hwyl gan wneud Cwch Banana. A dyma'r cynwysion: almonau, ceirios, sprinkles, saws siocled, hufen iâ ac banana. Bring, bring, helo! Y peth cyntaf i'w wneud ydy pilio y banana. Ac yn ail, torrwch e yn ei hanner. Ac yna osod yn y fowlen fel siap cwch. Y peth nesaf i'w wneud yw rhoi y hufen iâ ar ben y cwch gan ddefnyddio rhain. Mae Cegin Nansi yn dod ac yn dangos fel hyn. Yeah, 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 yeah. Ychwanegwch yr almonau, y ceirios, a'r sprinkles. Ac i orffen y saws siocled ar ben y cyfan.